no, no, yes. Tamah keudè, no smoking. Kita yang bukan no smoking. Aku cinta padamu. I love you. Bukannya dilarang merokok. Meunyoe na nyang berbahagia, kembali kepada kita bunoe. Geutanyoe malam nyoe kon peugah keu caleg-caleg, tapi malam nyoe dalam rangka peringati Isra dan Mi'raj. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Bahkan tapeurayeuk Isra Mi'raj karena menyangkut dengan keimanan. Pat cerita menyangkut dengan keimanan, ureueng meunyoe han patéh Isra Mi'raj kafé. Ureueng han patéh Isra Mi'raj kafé. Pakon kafé? Na ayat dalam Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram. Otomatis nyoe han patéh Isra Mi'raj, han patéh keu ayat nyoe. Ban han patéh keu ayat Quran kafé. Ya, meunyoe cerita Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Watée terjadi Isra dan Mi'raj, rupanya dua boh versi manusia watée nyan kejadian. Sebahagian ureueng meuiman watée nyan iman na kafé. Watée nyan bai deungoe cerita Isra Mi'raj, itamong Islam. Kafé itamong Islam. Nyan, kadang geupeugah Islam. Nyang keujeuet ada kalanya Allah Taala geupeugah meunoe. Geupeugah saboh-saboh cerita lé Allah, atau geupeugah saboh-saboh benda lé Allah. Geupeuiman lé Allah ureueng nyang ka meuiman. Geupeukafé lé Allah ureueng nyang ka kafé. Meunyoe tapike ngon akai, hana mungken gata, dah hana peureulée gata. Geupeuiman ureueng nyang ka meuiman, keupeue geupeuiman nyang ka meuiman? Geupeukafé ureueng nyang ka kafé, cit keupeue geupeukafé? Tapi kon geuneuk peusimbang kafé nyoe gata. Maka na kalanya ureueng kafé nyoe hana peureulée tabi naseuhat keu kafé. Bahkan cit na kafé tetapi naseuhat ngon hana tabi sabar. Maka ayat innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innal ladzina kafaru, mereka yang sudah kafir, keu contoh Abu Lahab, Abu Jahal, nyan a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sawa'un keu Tuhan. Awaknyan saban. Na kabi naseuhat atau hana, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Abu Lahab, Abu Jahal nyan peue nyang hana geu. Nabi geu mukjizat. Ya, maka Allah geupeugah meunan. Nyang keujeuet Allah geupeugah cerita Isra dan Mi'raj, na ureueng kafé tamong Islam. Na ureueng Islam han yakin keu Nabi tamong kafé. Saban lagée geupeugah makhluk lam donya nyoe Tuhan. Allah geupeugah makhluk lam donya nyoe na nyang raya that-that, na nyang ubit that-that. Nyang raya that-that peue ta? Makhluk nyang raya that-that peue ta? Gajah. Itu di aneuk miet muda lawét nyoe karena ka main HP, ipeugah nyang rayeuk nyan dinosaurus tu. Dinosaurus ada dalam perkataan, tapi tidak ada pernah kita lihat dalam kenyataan. Na watée tapeugah hantom taeu nyata. Na tom eu dinosaurus inoe leumpông palong nyoe. Hana, nyang na cit Dina Mariana kan. Dinosaurus nyan uroe nyoe kan bak hayalan, ipeugah bak HP, bak TV kan. Ha, saban lagée makhluk nyang ka lheueh yo geutanyoe, beuna ureueng ka lheueh yo ngon makhluk nyan. Kon geutanyoe, nek geutanyoe ka lheueh yo ngon makhluk nyan, tapi makhluk nyan hantom pernah na. Peue makhluk nyan? Maoh. Nyan ka teulanjur yo ngon maoh. Ya kan? Geukheun lé mak geutanyoe jameun kajak aju keunan lagée pun icok maoh. Nyan meunyoe sakira aneuk carang dibalek keu itayong bak mak, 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 nyan di bak mak. Geukheun lé mak, pokok jih geupeugah lé nek keu maoh. Berarti jroh aneuk maoh nyan hi nek lé. Jadi maoh nyan ka terlanjur yo ngon maoh, maoh hantom pernah takalon dalam kenyataan. Meunyoe meunan Teungku, Allah Taala geupeugét gajah nyang paleng raya, geupeugét makhluk nyang paleng ubit. Meunyoe makhluk nyang paleng ubit bahasa Aceh leubeng. Leubeng. Jinoe bahasa Indonesia ikheun kuman. Na nyang halôh lom rupanya daripada kuman. Virus nyoe cukup halôh. Maka dokto sendiri nyang ipeugah virus nyan hana jiteupeue kiban virus. Barosa geutanyoe ka ipeuyô ka sithon ka ngon virus COVID. Maka ituléh bak spanduk ubé raya, "Hati-hati dengan COVID, pakai masker, jangan lupa pakai masker. Hati-hati dengan virus COVID." Dokto sendiri hana jiteupeue kiban virus nyan. Maka ipeugah gambar virus lôn kalon bak spanduk lagèe aneuk geurundong ka hidop nyoe. Berarti virus aneuk geurundong. Nyan kan? Ha, nyan meunyoe uroe nyan tapeugah, watèe masa COVID nyan tapeugah hiblok je. Dikira atai je. Tapi kan tidak bisa dibuktikan. Tapi teungoh ka teulampau yôh. Geutanyoe tapeugah leubeng, nyoe leubeng nyan na, halôh leubeng nyan, binatang halôh that. Ci neukalon Allah geupeugét gajah, geupeugét leubeng, dua droe ureueng kalon. Artinya dua boh keulompok ureueng nyang kalon nyan. Nyang peurtama ikalon lé kafé. Watèe ikalon lé kafé, ikheun lé kafé, Tuhan geupeugét gajah. Gajah nyan jeuet tayue tarek kayèe lam uteuen. Bak gajah tayue tarek moto rot lam yueng. Dumpeue jeuet tayue bak gajah, alat-alat brat nyang han mungken tapeubuet lé geutanyoe, tayue bak gajah. Nyang meunan gajah nyan rayeuk that manfaat keu kafé. Tapi leubeng geupeugét Tuhan nyoe keupeue? Nyoe leubeng nyoe peue tayue tarek bak leubeng, manok-manok hai tarek. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet, nyan keuh kafé. Tuhan nyan hana buet, peugah nyan keuh sia-sia sagai. Ipeugah sia-sia buet Tuhan. Meutamah brat kafé. I Tuhan bak seumeugét hana nyang peugah keu gura-gura. Hana. Abée nyang na yue tapak aki dewa nyang keupeue buet Tuhan, bèk tanyong keupeue, apa hikmahnya? Mandum na hikmah geupeugah Tuhan, cuma tanyoe gohlom tateupeue. Ya, hana nyang peugah cerita keumayang-mayang, hana dah buat ka juga habis, ya, yuk pakai dan ini. Hana bak Tuhan. Maka geutanyoe ureueng meuiman watèe takalon Teungku, nyan, geutanyoe kon gajah nyang aneh Teungku, nyang aneh leubeng bak nyan. Watèe taeu gajah geupeugét Tuhan raya, gajah nyoe hana aneh. Pakon? Karena gajah raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Geupeugét ôn punyueng Tuhan ubit tika duek raya. Geupeugét mata sineuk-neuk geusetel lé batri. Geupeugét babah ubé amak seuet paya. Geupeugét ulèe ubé yong ma. Geupeugét até ubé dispenser. Geupeugét jantong ubé magicom. Geupeugét lambung Tuhan ubé blender. Geupeugét kantung peranakan rahim ubé kulkas dua pintu. Geupeugét pha gajah ubé tamèh meulasa. Meunyoe meunan peue nyang na bak gajah raya-raya secara akai walaupun hana jeuet tapeugét, mudah bak peugét. Mudah bak peugét. Geutanyoe kon nyan nyang jeuet keu masalah. Nyang jeuet keu masalah leubeng. Nyoe peue nyang na bak leubeng na bak tanyoe. Geutanyoe na babah leubeng na babah. Tanyoe na até leubeng na até. Tanyoe na punyueng leubeng na punyueng. Tanyoe na pruet leubeng na pruet. Tanyoe na punggong leubeng na punggong. Tanyoe na jantong leubeng na jantong. Tanyoe na ginjal leubeng na ginjal. Tanyoe na rahim tameuaneuk leubeh le aneuk leubeng ngon geutanyoe. Malah di paloh kunyét nyoe, paloh kayèe kunyét nyoe na ureueng rumoh ubé raya. Moto ubé raya, droe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh dan makan lheueh leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue ka peurumoh ubé raya. Oke, takheun meunan ka buet ka ureueng hana aneuk, kan? Tapi itulah watèe taeu nyan. Andai kata Allah geucok, geupeupisah-pisah, geucok até leubeng geupeuduek keunoe, geucok jantong geupeuduek keudeh, geucok ginjal, abéh geupeupisah, mungken Tuhan ci lakèe, tinggai pasang muka. Geutanyoe meutakalon hana deuh, Allah geupeuudép dan bisa berkembang biak. Iman aneuk lom leubeng nyan. Maka iteubiet surah nyang saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah sangat kuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Tauhid dikira ka jeuet di dewan. Ka jeuet nyan lé dewan. Ka jeuet nyan. Dah mati-mati, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Innallah. Dia pun dari ujung, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Pun dari kadang, "Innallaha ala kulli." Maka nyan nyang na berhubungan. Ka iman tentang nyan lé dewan. Nah, mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, Allah geupeugah cerita, geupeugah bentuk macam-macam untuk menambah keimanan seseorang. Watèe terjadi Isra dan Mi'raj lagèe nyan, maka na ureueng kafé han patéh watèe nyan, na ureueng meuiman han patéh cerita Nabi. Bahkan Nabi diberangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Dan depan Palestina. Ha, ubuknya nyang bendera. Dan keunan u nyang bendera Palestina. Palestina keunan bak lagu, keunan bak keu lagu-lagu nyan pakai. Aduna, aduna. Ya. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, ureueng laén geujak ngon unta, gohlom na kapai, gohlom na moto, gohlom na Honda. Watèe geujak lé ureueng laén ngon unta, 3 buleuen barô trok. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntèe 3 buleuen woe. Nabi geutanyoe simalam geujak, maka ureueng na hai patéh-patéh. Maka ayatnya, sikalon ayat jih, Subhanalladzi. Subhana, Maha Suci Tuhan. Meunyoe sebuah cerita, entah cerita yang mengandung dengan ta'ajub, Allah geumula dengan subhana. Jadi, dia terkejut-terkejut yang aneh, dia kheun subhanallah, lagèe kan? Subhanallah, ya Allah, subhanallah, kok aneh, pakon Allah melahirkan rak mata di bibir aneuk miet. Contoh. Maka kata subhana, maka subhanalladzi asra. Kalimatnya asra. Muta'addi ya. Asra, memperjalankan, Maha Suci Allah yang memperjalankan hambanya. Nyang meunan kon geujak keudroe lé Nabi, cit geuba lé Allah melalui malaikat na binatang yang bernama burak, ika. Burak. Dia punya nyuruh tu, keren tu. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Nya nyang aneh, meutuléh hambanya. Adak meudeh nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Meutuléh ayat menurut logika akai geutanyoe, nyang cocok ayat nyan, Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Tapi benar ayat nyan. Hai na akai geutanyoe. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Sebab nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi watèe meutuléh subhanalladzi asra bi 'abdihi, hambanya. Meusti geutanyoe malam nyoe, tanyoe nyoe mandum nyoe hamba Allah. Meunyoe tanyoe tameungaku hamba Allah, teuntang kana roh tanyoe u langèt malaikat. Tiga ngon Nabi mandum. Ternyata geutanyoe hana roh, tapi pakon meutuléh hamba. Geutanyoe malam nyoe mengaku sebagai hamba. Nabi Muhammad diakui lé Allah sebagai hamba. Na beda mengaku ngon diakui. Beda mengaku urang ka soe jeuet, diakui nya nyang soe-soe nyang jeuet. Droeneuh neubeuet bak Abon, geuakui lé Abon, droeneuh mandum neubri Abon. Meunyoe ka Abon mandum neukui, nyang gurèe kamoe, nyang gurèe kamoe, cit nyang bak Abon. Abon nyoe murit droeneuh, dulu betul paling lain. Ina Abon, lôn gurèe droeneuh Abon. Pajan jak beuet nyoe, jak beuet lôn, jak beuet Abon, kok kayak lé nèk kita. Ya. Meunyoe meunan mengaku dengan diakui, Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hamba. Geutanyoe mengaku sebagai hamba. Allah leubeh teuntèe geukui nyoe hamba. Tapeugah jeuet lôn hamba Allah, hamba Allah. Lam donya nyoe na hamba, na makhluk. Nya kan? Na hamba, na leumo hamba peue makhluk? Kaméng, keubeue, bui. Kadang ada yang saboh KTP namanya. Meusigoe tantong taseumayang. Tapi hamba Allah. Kriet, putôh bena bulèe kriet. Hamba Allah. Betul bena aneuk bulèe. Aci neu meuseujid. Bak papan informasi seudeukah, ladôm meutuléh nyoe jeulaih-jeulaih meutuléh, Kak Ni, peurumoh Bang Ung, 300 ribèe. Kak Ma, peurumoh Bang Sen, 200. Bang Ramli, meukat bicak, 300 ribèe. Bang Sok, meukat sawét, 400. Keudè usaha dagang pulen, 500 ribèe. Hamba Allah, apa? Hamba Allah. Udah, lagèe awak nyan jeulaih Bang Sen, 300 ribèe. Hamba Allah. Ada meunoe, hamba Allah 20 juta. Soe? Oh, hamba Allah. Nya, nyang lain. Leubeh le nyan. Nah, maka meunan. Maka cit takalon nyang geuakui lé Allah sebagai hamba. Na dua droe ureueng lam donya nyoe nyang viral that-that, viral that-that. Nan sampai malam nyoe masih teusebut-sebut lé ureueng, untuk teusebut lom sampai. Siuroe asai limong goe teupeu, limong goe teusebut nan ureueng nyan. Dan soe manusia nyang paleng viral? Meunyoe uroe nyoe di Indonesia nyang paleng viral pendakwah soe? Abdul Somad. Nyang keudua Abdul Wahid. Abdullah juga, Abdul Latif. Oh, Abdul Wahid, mana kau? Main foto. Nah. Viral Abdul Somad itu di Indonesia, kalau kita di Denmark itu dia Abdul Somad. Viral Abdul Somad di Indonesia, ban tajak Singapura, kalau kita itu di Singapura. Viral Abdul Wahid, ini orang tajak Medan, peduli dah. Tapi na manusia viral yang namanya disebut-sebut siapa yang pertama? Nabi Muhammad. Pakon asai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sidroe teuk nyang paleng viral, yaitu Nabi Ibrahim. Maka lam seumayang dua droe nan Nabi nyan nyang ka kheun. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Ibrahim. Ka Ibrahim. Pakon Nabi Ibrahim pih teusebut? Cit takalon Nabi Allah Ibrahim, nyoe hamba Allah. Cara mendekatkan diri Nabi Allah Ibrahim kepada Allah, tiga cara yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Nyoe lhèe boh cara nyoe tamita ngon lhèe boh cara nyoe untuk peutroe droe kepada Allah. Nabi Allah Ibrahim, watèe uroe raya haji, ureueng sabe-sabe geupeugöt acara, taseumayang uroe raya haji, baca khutbah, ureueng geuceurita nyan. Peue ceurita? Tentang kurban Nabi Allah Ibrahim, berkurban Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berkurban. Lhèe macam cara Nabi Ibrahim berkurban. Peue makna kurban? Kurban qaraba. Arti qaraba karib, arti karib dekat. Maka takheun dia teman karibku, artinya dia teman dekatku. Maka Nabi Ibrahim berkurban, artinya mendekatkan diri kepada Allah. Lhèe macam cara buat Nabi Ibrahim. Yang pertama, Nabi Ibrahim berkurban dirinya. Droe. Peue berkurban? Tidak pernah, hantom pernah thô bibi Nabi Ibrahim. Tidak pernah kering bibirnya daripada menyebut nama Allah. Nabi Ibrahim bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah. Nyan pengorbanan diri yang pertama. Untuk peutroe droe ngon Allah. Yang kedua, Nabi Allah Ibrahim geubri harta lé Allah meulimpah ruah, kaméng, domba, kibas, macam-macam tu, unta, that jai geujok lé Allah. Geujok, tapi dengan harta nyan han melalaikan Nabi Allah Ibrahim kepada Allah. Ngon harta yang cukup melimpah ruah nyan Nabi Ibrahim hana tuwoe kepada Allah. Geudong ateueh bukét geukalon domba, kibas, unta, kaméng nyang peulara nyan meuribèe. Na ureueng jaga lam lumpur leungkap. Nabi Ibrahim geudong, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, nyan. Nabi Ibrahim harta yang cukup le han lalè nyan. Tanyoe ék tameukat jagong tinggai seumayang. Jagong tameukat, pok jagong siap. Sigohlom mugreb dijak pada wah mugreb, mugreb dan seumayang. Geumeukat kacang, ngon geumeukat kacang tuwoe keu Tuhan. Geumeukat miseue, meukat miseue tuwoe keu Tuhan. Ulôn tameukat moto ngon Honda. Nyan, neukalon kita teugeubri harta Tuhan, tanyoe jauh ngon harta. Geubri na blang beutôi ngon jauh blang ka tuwoe keu Tuhan. Kata nyang pakon mi hana neujak seumayang suboh. Hai lôn jak teungku, sakét keuieng lôn hanjeuet, lôn likot teungku. Ya keuieng hanjeuet lôn göt. Meunan nyang neujak bak seumayang. Tapi meunyoe lam blang nyan, mulai beungoh seumula sampai puasa geupiôh. Rukuk tapi hana sujud. Ini tinggal dia. Artinya gerak tapi hana maju-maju. Seumula apa dia nak maju maka tapi hana pakai kaca pion timang gata. Uroe tuwoe gudong-gudong kipah angén hana. Tapi ék geudong lam blang trok siuroe neukalon bak dong bak seumayang hai. Nyan itu tanyoe. Tatanyong bak ureueng tuha-tuha, pakon Abu hana neujak seumayang suboh? Alah, hai Teungku tuha, sijuek lôn, hai lôn teuh jangan meukhip-khip sijuek. Ya, meunyoe jak bak seumayang suboh, hai geujak meuseujid sijuek, tapi meunyoe jak meukat minyeuk, beungoh sigohlom suboh ucok dah. Duek-duek jeuregen dua boh. Bak jalan elak, eh, ho, pueng gane, ya, cok bini. Meuapi-api dia lewat, moto geubak, meunoe likot. Goyang di likot. Hana sijuek, tapi meunyoe jak seumayang suboh sijuek. Ya. Maka harta menjauhkan geutanyoe daripada Allah. Tapi Nabi Allah Ibrahim, harta cukup le bak babah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allah. Geukalon lé malaikat. Bak geukalon lé malaikat geukheun bak Allah Taala, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, cukup le harta. Maka Ibrahim hana pre-pre beribadah kepada Droeneuh, ya Allah. Geupujoe Droeneuh, ya Allah, Tuhanku. Karena Ibrahim kaya, ya Allah. Mungkin meunyoe Ibrahim nyang gasien, mungkin kon lagèe nyan, ya Allah. Hana mungkin." Ya, meunyoe bahasa dia kena meunyoe, jingku mangat tu bukan hanya ya. Sebab dia kaya tu. Ah, watèe kaya tu, watèe gasien bukan tu. Ya kan? Le ureueng peugah meunan, jingku mangat, geupeugah geuh nyan na modal. Ha, watèe geubuet teungku peugah anu contoh, keupeue pun lagèe watèe ka lagèe teungku buka gaya laju dah. Ya, meunan mangat dah peugah teungku, ilong nyoe long lagèe teungku, bukan, teungku lagèe-lagèe nyan, beukaya, lagèe beukaya laju ilong. Ci watèe lagèe teungku jameun geuceundeuk, ya, ci lagèe nyan contoh-contoh. Rupanya malaikat geupeugah meunan, geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, Ibrahim nyan kon lagèe gata sangka. Meunyoe taneuk kalon Ibrahim nyang seutia nyang asli, beudôh jijak jak meurumpok Ibrahim. Jak kalon Ibrahim dari dekat." Nyang keujeuet bahasa ureueng Aceh jameun, jak beutrok kalon beudeuh bèk rugoe mu sakét, ha? Nah, jak beutrok kalon beudeuh bèk rugoe mu sakét até. Maka nyang takalon tadeungoe haba bak gob, maka na istilah bahasa ureueng Beuet nyan khabariah. Ata khabariah nyan muhtamala sidqa wal kizba. Item keu nyoe, item keu keue. Maka bèk bagah-bagah patéh haba gob ilèe, meunyoe kalon taeu nyang pasti. Ya. Idroeneuh tadeungoe-deungoe keu lôn bak gob kiban nyang ka kadeungoe, ho ureueng inong tuha-tuha ka di gampông. Kiban tadeungoe keu haba keu lôn bak gob. Na deungoe-deungoe ka? Dalam Keunan ureueng peugah meunyoe Teungku Wahid, acung. Meunyoe ka 5 juta, han geuté milék nyan. Keunan ureueng peugah. Ha, beutôi. Nyang ureueng nyang ka peugah nyan keuh. Peugah meunyoe ka 5 juta, han geuté milék nyan. Padahai meucéh 5 juta, lôn hidup, hidup tujoh buku. Dia peugah nyang salah. Bahasa nyang beutôi kadang dia. Ya, beudôh malaikat geukheun lé Allah, jak meurumpok Ibrahim. Geubeudôh malaikat jak meurumpok Nabi Ibrahim. Geupeuhi droe lagèe manusia. I Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Jadi, ya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, geukheun lé malaikat, "Ibrahim, ya, numpang tanyong jeuet, jeuet. Nyoe kaméng, unta, kibas, domba, nyoe mandum, nyoe keubiri, nyoe cupo Ibrahim." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Teugleng malaikat, "Gawat, gawat, gawat." Pakon jawaban hai malaikat, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Dalam na ureueng jaweueb nyan. Itanyoe teuh boh na, ata lôn. Padahai tamat tuan kita pakai. Tupo rumoh, ata lôn. Padahai rumoh sewa ata lôn. Tupo blang, ata lôn. Padahai ata gob, ya ata gala. Ya, jaroe ureueng tupo, ata Allah, siat nyoe bak jaroe lôn. Maka teugleng malaikat, ingat malaikat phon kon ka meuramah dia. Di masa dia gawat, ya, dia ureueng muphom. Geutanyong lé malaikat, geukheun lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah jeuet tabi keu lôn saboh." Geutanyong Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan pujoe Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan geukheun, ka bèk saboh cok, 10 cok. 10 boh cok ju." Jikheun sigoe teuk, geukheun lé malaikat. Ban geukheun kali keudua, geukheun Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh, nyang sikhan cok ju droeneuh." Jikheun sigoe teuk, geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Beutôi Nabi Ibrahim, mandum cok. Awak-awak jaga bèk cok. Geukheun bak awak jaga, ho ureueng jaga ka. Mulai saat nyoe, detik nyoe. Hai, hana urusan lé lôn ngon gata beuh, ka lôn jok kurông nyoe. Ho nyang geuyue ba, ho nyang geuyue paroh, keunan ba, keunan paroh. Ngon lôn hana urusan. Lôn bak woe, badak-badak lôn. Selamat tinggal. Goodbye, goodbye, goodbye. Beudôh Nabi Ibrahim beurangkat. Malaikat teugleng lagèe robot habéh bateri. Malaikat nyan teusalah. Teudong malaikat, aneh ingat Nabi malaikat. Saboh talakèe mandum bibi. Nah, hamba Allah. Saboh talakèe mandum bibi. Itanyoe mandum talakèe saboh. Nyan dipeugah droe hamba Allah. Ijak awak dayah rumoh, bantu yo. Bantu yo, nyoe kamoe dari dayah Paloh, dayah Paloh, dayah Kunyit. Usok juru. Kamoe pindah dayah empat tengah bangun. Beutôi nyoe dayah laén ni, ya. Ingat nyang keudeh dan bantu keunoe han. Nyang dua kai nyoe. Ha, meunan kai teuh. Talakèe bantu. Geujak u meuseujid ureueng geuba dompet. Nyoe akai tanyoe mandum ku, akai tanyoe. Akai tanyoe, akai tanyoe mandum artinya roh ureueng deungoe, roh ureueng peugah. Itanyoe tajak u meuseujid taba dompet. Nyang meuthon ka takeureuja bak peumeurintah, gaji cukôp le-le. Tapi uroe Jumat geukheun lé Allah Taala, nyang gaji kah sibuleuen, sithon 12 buleuen kubi keu kah. Sibuleuen sijok keu lôn, sijok keu lôn, jok u meuseujid. Nyang meuseujid teungoh peugah, nah, tabuka dompet. Trok nyan céléng, siap buka dompet. Nyoe akai nyoe, ban tabuka siap. Maka nang ôn trok nunggu, nyan beukeumat lagèe pakèk lem setan itu. Oh, oh, oh. Meumaté ma, hai duit. That teutarek, putôh sinan. Siap ôn trok, muak u dalam dia dengar. Oh, 50, ma kah dah. Siap ôn 20, oh, keunoe saja. Oh, 10 mantong dia tulak. Tulak, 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 tulak. Rupanya bak tapuliek, tapukiek, tapukiek. Meurumpok nyang na gamba ureueng nak barang, ya. Nyang, nyang, nyang. Nyan trok céléng-céléng bak culok. Bismillahirrahmanirrahim. Beuh, keumudahan rezeki, ya Allah. Beutamong syeuruga, ya Allah, kamoe mandum. Geujeuet malaikat, siribèe tamong syeuruga. Kuriet budoh ubé na ulèe. Wah, bah, kriet peugah droe hamba Allah. Nyang meuseujid. Nah, taduek bak keudè kupi, oh man. Preh, duek siang, kopi, kopi, wai, boh, ramé-ramé duek. Nyan lagèe wai, wai, kan hana goe, até muduk-duk keuneuk woe, tapi hana meusoe bayeue lom. Nyan geubayeue keu gob, peubaté ma nyan bayeue. Nah, teungku model nyan, kan teungku, teungku nyan, model. Nyoe sampai ka. Adak meuteungku dah, tidak meunan akai tu. Ya, meunan. Buku bayeue-bayeue laju, ya, meunan. Murah hati, insya Allah. Sebab bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Hana tamong syeuruga ureueng kriet. Inoe dayah geutanyoe na nyan. Mak dia neujok-jok aneuk u dayah. Oh, kriet mai, kriet gadong hai jeuet malém meuneuk. Jadi jak, nyang siap, beugedong ju ideh bak pintoe jih. Buat pengumuman. Dari Gampông Pulen, Teungku Pulen, ada tamu. Teungku Pulen, ada tamu. Teubiet ju, geujak mayu. Maju, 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 wah. Maju, maju. Ada maju gede banyak, nak makan baju, dah, ya. Oh, nyan, makan tulang, tadi aku. Ah, nyan, kitab-kitab nyang bak Bajuri, matan Takrib ini tu, Awamil, ka jeuet keu matan Imah, ka jeuet keu nyan, nyan, nyoe hana boleh. Nah, punya bu lah, ya. Bu lah. Apa nyoe? Buka lah, kopi nyoe. Padahai droe di rumah, bukan kejut, dia orang kopi nyoe. Bukan kejut, anak, amai kan, Asai geuba makanan geujok keu aneuk, nyoe, nyoe ka, nyoe, nyoe ka deungoe lé. Nyoe tu ka pajoh laju nyoe. Maka ék beuet nyoe ka pajoh nyoe. Nyoe ka thom beugadoh, ho, na ka deungoe. Beugadoh nyoe thom. Ibu dah aneuk mizong sampai gadoh, iwoe beuet hana jak lé, boleh deungoe yub, yub kotak, ibu dua ideh, yub, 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 yub. Umpat lagu asai jameun. Abok lé. Mai ka thom beugadoh. Brok dak kai ma. Adak meudeh bèk meunan, teuh geuba makanan siang, geuba bu gureng, geutanyong bak aneuk, saboh bilék padum geuh nyan, lhèe mak. Peuet mak saboh bilék. Na aneuk yatim lom lam kawan nyan saboh, Allah, ya Allah, ya Tuhan. Teuh geubloe bu gureng peuet boh, pakèk simanoe ban peuet, geukheun bak aneuk nyoe keu ka. Allah. Nyoe bagi keu ngon aneuk. Nyan, na ka deungoe aneuk. Na jok keu ngon sapo-sapo sapo. Bèk kriet that tanyoe tinggai lam bilék. Nyan, meunan. Nyoe makanan. Nyoe boh japé, mak bah. Nyoe pajoh beukah. Laén jok keu ngon aneuk, beuh. Bèk kriet-kriet banget. Nyan, nyan malém. Nyang leubeh nyan ka aneuk abon jok lom jeuet. Nyan, apa tu sudah. Jok keu aneuk abon, na deungoe. Boh kang mak mé, boh tutui mak mé. Geujok ju bèk balik. Nah, kadang kan mak nyosong beugajah, na deungoe. Mé lawét siri ya tong. Oh, keren, mak. Mak, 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 mak. Saboh binéh tinggai jok keunan. Musang na beutôi, na uji pikir. Tinggai beuet kriet, dan jok teungku, teungku kriet. Kita lebih teungku dia. Tak kau kan sebelah, mana di sebelah kai. Ha, bèk meunan akai nyoe. Ya, beutôi. Ha, tanyoe ngat malém di meunan. Bukan hari ni nyang berbahagia, leubeh-leubeh ngon gurèe. Ibu bagi-bagi tinggai lam dayah tu. Ha, kan? Bak sakét ngon di jinoe, sakét juga. Oh, ya Allah, dah bukan dah. Sakét dah. Bukan juga balon. Ha, ha, capek, capek nombor nombor. Dah bloe ubat dah, ya. Dah bloe ubat. Dah bloe ini tu dah. Bloe cuma kadang. Ha, meunan ngon sakét. Telepon mak aja. Telepon mak, mak, ya, kena lo sakét, kena urang, kena besar perempuan, urang mati. Ah, ya, ni kau jauh ni, kan, dalam cut. Dah geumita cara péng geujak bak aneuk sakét uroe minggu, minggu keu baru trok geujak aneuk ka maté tu. Ureueng ka ramé ngon laén, peue bantu lapah ngon di lawan cé kata. Tak meunan, pajan ngon meusaboh dayah hana tem-tem bantu, pun dah bantu ureueng nyang luwa dayah. Ya, meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, tapuwoe bak cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan, mandum sujud. Cok di mandum keu Nabi Ibrahim. Awak-awak jaga tu. Udah Nabi Ibrahim lakèe idin, goodbye, selamat tinggal, lupa awak. Udah tidak ada. Malaikat tiga malaikat. Dia duduk, mungkin duduk di malaikat. Ibrahim! Beutôi Nabi Ibrahim, hana lé, hana lé, ka abéh. Aneuk-aneuk ka keunan mandum. Ka nyan Ibrahim, kadang ilèe. Beutôi Nabi Ibrahim, taloe-taloe, awaknyan mandum. Ibrahim ka nyan. Beutôi Nabi Ibrahim, nyang pernah wu, wu, cok. Nyan ban meucerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim wu, wu, cok. Ayah geutanyoe teuga peubloe leumo, geukheun bak ureueng meukat leumo. Leumo nyang pat ka lôn peubloe beuh ka, taloe lôn pulang. Taloe lôn pulang. Beutôi lôn bloe mat, ka neucok taloe, pat lôn hu, bak iku hu. Coba keunan kriet, Allah, Allah. Cakap ka digoe. Nah, Nabi Ibrahim wu ya cok. Geukheun malaikat, "Ibrahim, kadang ilèe, oh, bèk lé peue-peue." Geudang Nabi Ibrahim buta. Beutôi lé malaikat. "Hai, Ibrahim, lôn malaikat." Baru teukeujot Nabi Ibrahim, "Oh, malaikat." Ya. Man peue man? Lôn malaikat, Ibrahim ka hana makan minum, hana peureulèe Ibrahim nyang lôn ho lôn ba teuma. Nah, tacok pulang. Beutôi Nabi Ibrahim, "Hai, tugaih lôn, lôn jok tugaih lôn. Oh, nyang neuba kon tugaih lôn. Hai, neuba tugaih." Cok ju uroe. Bèk Ibrahim teucok pulang. Hana, hana, hana cok ni. Meususah keu malaikat. Ya, nyoe hamba Allah, malaikat Allah. Ni tak pilih hamba Allah. Ya kan? Nah, kalau dengar droe cerita ulama Sibawaihi. Ulama nahwu na kan? Na dengar kan? Ulama Sibawaihi watèe meuninggai, gubrak meuninggai, trok malaikat. Ma rabbuka. Dan nyan ulama nahwu. Ma rabbuka. Geu-eu lé ulama nyan keu malaikat. Ma rabbuka. Beutôi, nyang man peue man beutôi. Tiga puluh ayat, sebab dalam kitab na man mausul, man istifham, nyang man peue nyang peureulèe ka. Di malaikat hana geubeuet. Di malaikat, ma rabbuka, ci man nyan lé beujilah baru lhôh. Malaikat, ya Allah, ya Allah, bukan gurau. Beda manusia kalau beda nyan nyang aneh. Nyang peutanyong ma rabbuka, nyang peue man, Pak. Lupa guru ya Allah. Meunyoe ya Allah, ka ada boleh, boleh, ya. Ha, kita. Nyang nyoe ulama Tuhan, malaikat tu, Pak. Ah, ureueng-ureueng nyang hamba Allah nyan malaikat tu, Pak. Nah, nyang hamba Allah. Maka Nabi Muhammad ka lagèe nyan cit. Maka malaikat ubena manusia lam dunia nyang hana geujak tanyong ma rabbuka nyan keuh Nabi Muhammad. Ma rabbuka hana tanyong Nabi Muhammad. Meusti geujak malaikat geujak tanyong ma rabbuka Nabi Muhammad, cit kiban cerita. Bagi jak ma rabbuka. Di Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Allahu Rabbi. Wa man nabiyuka? Soe nabi? Katanya, mama, tiga, soal. Nyang keujak hana geujak malaikat, hana geujak kan? Nyang keujak manusia nyang hana geujak Nabi. Nyang hana geujak watèe meuninggai, manusia nyang hana trok malaikat bukan sakét, itu Nabi Muhammad. Hana geujak kan? Nah, kalau kelebihan. Beuna-beuna diri yang berbahagia, Nabi Muhammad hamba Allah. Termasuk nyoe Nabi Ibrahim. Beusah dia lapor bak Allah, "Ya Allah, pakon malaikat Ibrahim, ya Allah, pakon? Ucap kawan, ya Allah, saboh pula kaya mandum ini. Maki mana, ya Allah, hom ka peugah kayu cok pulang." Geutanyong lé Allah Taala, meunyoe basa dia singoh lom keunan. Beutôi malaikat nyoe keunan, ya Allah. Tapi udép ureueng kaya paluh kaya kunyit lom. Makanya Nabi Allah Ibrahim mengaku segera akui Allah sebagai hamba. Yang pertama, pengorbanan Nabi Ibrahim, bunoe peugah dirinya. Yang kedua, hartanya. Yang kelhèe, aneuk, aneuk geuyue sie lé Allah, geuyue sie lhèe macam pengorbanan. Nabi Ibrahim berkurban. Geutanyoe uroe nyoe kon berkurban, beujeuet korban. Pat beda kurban dengan korban? Kurban itu punya niat. Meunyoe berkurban cit na niet nyoe, meunyoe keuneuk sie kukurban, ka na niet awai. Tapi meunyoe korban, dia memang tidak diinginkan. Hana tahawa kan korban. Jatuh korban bak jalan, dia berusaha karena yang begal-begal. Korban, ini waduh korban, korban. Geutanyoe droe tu korban, harta korban. Geubri rumoh, Tuhan geubri raya rumoh. Pajan baru tinggai Tuhan, dia tutup. Bung, tutup pemadam, mong boh hidung. Hana dia dah pulang, udah tinggal be jalan. Nyan baru tadong takheun rumah tu. Musibah kamoe buklam. Habéh tutong mandum. Tinggai abée tu. Ban bukan memang pulang ke Tuhan, ya Tuhan nak pulang abée lain tu. Nyang na neuheun, teupeutah ateueh neuheun, habéh teubiet ujong baru geudong. Dua malam jeuet keuneuk panen tu. Ye, yue bie raya bukan aku patah ateueh lhèe blah mètè iba tu. Buntuh.